Bang, saya nanya, Bang, emang sebab lantaran saya belum tahu, Bang. Karena saya belum kasih tahu, Bang. Kalau abang udah tahu tapi belum ayah kasih tahu, itu namanya abang so tahu. Sekarang ayah kasih tahu biar di sini semua biar pada tahu, Bang. Bang, pepaya mateng beli borongan bawa ke kote buat kegawan. Bang, ayah datang beserta rombongan mengantar Raja Muda kan anak perawan. Jadi abang kemarin sebab lantaran anak perawan, Bang. Masa nenek-nenek kita samperin ya. Bakal siapa, Bang, buat abang? Lah, masa buat kita, Bang? Kagak mungkin, Bang. Kalau saya belum siap, Bang. Bang, nggak boleh bicara begitu, Bang. Di dunia, Bang, kagak ada kagak mungkin. Mungkin-mungkin aja ya kagak. Bang, beli tepung-tepung terigu bikin kue cincin buat dibagi-bagi. Kadang kita orang kampung suka belagu. Udah miskin pakai mau kawin lagi. Udah, Bang, ah, kalau kawin, Bang. Di belakang ada calon. Sini, sini. Belakang. Ntar kalau dia tahu bisa ribut, Bang. Jadi kalau bukan buat abang, buat siapa, Bang? Nih, Bang, buat juragan muda ayah, Bang, namanya Bang Dirman. Oh, buat Bang Dirman. Iya, Bang, buat Bang Dirman. Ya ganteng banget Bang Dirman itu. Waduh, Bang, terang ganteng, Bang, nasi belum matang, namanya Arun. Dibuat makan, perut bisa sakit. Bang Dirman ganteng kayak bintang sinetron, sama Sarukan beda-beda dikit. Arun kan, Bang. Jadi bagaimana, Bang? Apa anak perawan Bapak Jainuddin apa udah siap? Entu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang naik PT dari Buaran hari Minggu nunggunya rame. Orang kaget nengok kagak sabaran. Paris awas terus. Rame. Ya kita tikain aja. Orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau emang benar di sana siap, di sini apalagi udah siap banget. Bagaimana langsung kalau langsung kita nikahin? Bang, emang anak kucing main nikahin Bang, kalau abang tahu beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya. Perkara nikah mah itu soal gampang. Apa abang udah tahu syarat-syaratnya? Oh, jadi kalau mau dapetin perawan sini udah ada syaratnya, Bang? Ya jelas ada, Bang. Nih, Bang, saya kasih tahu aja sama abang, nenek Yuli, Bang, kesayangan, Bang. Dari kecil digedein, dididik, di sekolahin. Masa orang pindah main kasih-kasih aja lantar dulu, Bang. Kita kayak tetangga saya lah. Lah emang kenapa, Bang, tetangga ente, Bang? Punya anak cakep, montok, botok. Orang minta main kasih-kasih aja, akhirnya nyesel orang tuanya. Nyesel bagaimana, Bang? Bagaimana kagak nyesel, Bang? Jalan buntu menuju taman dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Yang mantu ternyata preman, di selawat orang bakal mabuk. Mantu belangsak itu. Tenang, Bang, kalau Bang Firman jaminannya ayo, Bang. Emang, Bang, kalau kunci gembok, kunci bergantung. Kalau didiemin pasti berkarat, Bang. Bang, emang, Bang, orang mabuk kagak ada yang beruntung, baik di dunia maupun di akhirat. Tadi ngomong-ngomong, Bang, saya dengar ada syaratnya, Bang. Baik dah, Bang, kalau begitu, Bang, ayah udah datang jauh-jauh, Bang, dari kampung ujung Kerawang, Bang. Kalau sampai saya kagak berhasil bawa pulang Ko Yuli, ayah malu sama orang kampung, Bang. Bang, si Mustafa, keneknya Usin. Siang-siang dia tetap jalanin, Bang. Bang, syaratnya apa? Tolong sebutin. Abang minta monas, saya sanggupin. Jadi abang mau tahu syarat yang pertama ya, Bang? Iya, Bang. Apa itu, Bang? Bendok, wari bendok. Bentar lah. Lu gimana berdua? Minggir, minggir, minggir. Woi, mata gua. Eh bang, almarhum Bapak Zainuddin nyari mantu nggak mandang hati, asal rajin sembahyang punya banyak kontrakan. Mantap. Kalau bokir. Masalah sembayangnya, Bang, saya bisa ngejawab, Bang. Tapi kalau masalah kontrakannya, Bang, tadi dia bilang ada, Bang, 3 pintu. Anak gitu. Dikit amat. Kalau kawin aja, Bang. Abang itu mah, Bang. Salah itu persyaratannya. Terus yang benar bagaimana, Bang? Yang bener nih, Bang, syarat pertama, Bang, dari rumah menuju taman rumah terkunci kagak bisa keluar. Syarat pertama musisi, Bang, harga mati kagak bisa tawar-tawar. Waduh, itu baru, Bang, saya setuju, Bang. Ya iya, Bang, kita kan orang muslim, Bang, apalagi kita orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi itu agama nomor 1, Bang. Bang, buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang, kalau agama beda kagak ada, Bang, toleransi. Jadi bagaimana, Bang? Jadi bagaimana, Bang? Main bola, main di taman. Bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Kalau begitu abang serombongan sudah tentu saya terima. Jadi saya terima, Bang. Terima, Bang. Alhamdulillah. Yang lebar. kagak dibolehin. Gimana urusannya? Yang namanya ada syarat pertama bang, udah pasti ada syarat kedua ketiga bang. Eh bang, tadi di belakang bang, Bapak Zainuddin nitip pesan sama saya bang. Dia bilang begini bang, dari Dari situ lah. Dari situ. Jatinegara naik sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke Taman Mini. Ngapain? Bapak Zainuddin nyari mantu yang bisa main pukulan biar dia bisa ngejaga bang kalau dia udah punya bini. Jadi abang yang maksud gimana itu bang? Jadi maksudnya begini bang, nih Bang Dirman sama Neng Yuli udah duduk nikah. Nah otomatis dia pergi bulan madu, pergi jalan-jalan. Nah di tengah jalan Neng Yuli digodain orang, dicolek orang. Ya otomatis nempelin Bang Dirman. Nah, masa kita keenakan dia yang kali kita berantem mulu. Khawatir bang, kalau emang semuanya juragan abang. Abang orang Betawi. Enggak, kamu nggak punya abang. Yang namanya orang Betawi, selangkai dua langkai pasti Nggak punya mau. abang. Bang, kalau abang punya tanah, tanah Betawi buat batin. Sendiri abangnya. Sempurna aku anak Abangnya Betawi. sendiri sendiri. Aku punya abang. Demen nih calon besan kayak begini. Tapi itu Betawi dulu bang, Betawi sekarang belum semuanya pada main pukulan bang. Bang begini aja dah bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli ban saten lipatnya lurus. Kalau bang betul itu kata bang, coba bang, saya lihat Bang Dirman buka sejurus dua jurus. Saya Bang Dirman. Tak dulu kagak bisa begitu tuh bang. Ya, yang mau Lalu yang bener aja bang. Masa sekarang tadi rapi-rapi lu juga jurus. Di mana-mana bang, yang namanya pengantin udah pasti rapi. Yang Jember no dia no. Bang, kebejatan jalannya lurus, pulang-pulang makan nasi rames. Kalau pengantin tapi buka jurus, takut terbang pertama dia lemes. Jadi siapa dah yang mau wakilin? Bang, Ini dia. Kalau saling salah jalan nyebur ke sumur. Saya minta abang-abang ini jangan pada main, ntar nyesel seumur umur. Ya, per aja kagak dia. Jangan banyak-banyak, ntar lu doyan pada. Bang lagi sakit makannya bubur, udah sembuh makannya jengkol. Bang, ada jengkol. Bang, aing bukannya tak kabur. Apa? Temenan ayah paling bangkol. Bang, bang, ini bang. Bagaimana ujungnya? Ujungnya abang mau tahu bang? Mau tahu, Bang. Bang beli jamu dibawa pulang jamu Cine terkenal ampuh. Bang dia punya ilmu bisa ngilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Gimana sih bang? Emang lu bisa ngilang? Bisa ya? Lampu. Bang, tadi ngomong-ngomong jawara ayah udah nunjukin permainan bang. Sekarang ayah pengen lihat abang punya jawara yang nunjukin permainan bang. Jangan tolak pinggang aja bang, kayak kita nggak ada airnya. Kalau diketok bunyi. Jadi abang mau tahu mainan jawara saya bang? Pengen tahu bang? Ayo bang, saya timpalin. Ayo Tom, jangan mau kalah. Lu jadi lu jawaranya? Iya, Bang. Lu jawaranya? Gua, Bang. Kecil amat lu. Pinjem mic, Bang. Minjem mic. Minjem duit, jangan minjem mic. Iya bang juga lu. Bang, si kecil badannya kecil pergi ke hutan gak pernah nyasar. Bang, gua kecil bukan sembarang kecil. Sandi preman yang megang tiga pasar. Wah lu preman. Lu preman. Preman, Bang. Lu preman. Preman. Tiga pasar. Tiga pasar, Bang. Pasar mana aja bang? Pasar kena tsunami, kebakaran, sama gunung meletus. Lah paling kagak ada orangnya. Paling kagak ada orangnya. Bang, lu tahu dalamnya rawe? Gua tahu. Lu kudu tahu kali semana. Tempat gua mancing. Bang, lu mau tahu namanya jawara? Kenapa? Lu lihat dulu gua punya. Gua lihat. Ya, rambutnya tuh. Ayo gua lihat. Aku buat kayak gitu. Udah bang, jangan banyak-banyak. Ntar lu nyontek lagi. Saya kan ini orangnya. Dari mana nih bang? Jawara abang yang mesti aerobin duluan bang. Abang jadi lantaran banyak orang banyak namun tadinya abang takut jadi berani bang. Bang, sekiranya abang ada keunggulan bang, ada kemampuan. Nih bang, dia dulu nih bang. Itu dia yang tadi. Gua, Bang. Ya bang mukanya bang. Bang ada kalian jalan jadi macet kalau jalan malam kejebak lumpur. Bang abang punya jagoan mukanya pucet kayak lagi berak kapur. Udah kabur. Bang, ada galian jalan emang macet bang. Kalau jalan malam banyak orang nyebrang. Maksud lu? Lah dia mukanya pucat lantaran 3 hari belum makan orang. Wah, kali orang-orang kan. Anak onde dong. Iya bang. Habis itu bawa dia. Badan badan. Ikuti bang. Iya bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Nawaitu. Nawaitu. Somagodin. Somagodin. Gua mau puasa, gua mau berantem buat bukan puasa. Oh iya, ya gue lupa. Iya dah, coba dah. Biasa tang. Bang, pinjem pik lagi bang. Ya ilah. Udah punya Nyampe, kagak nyampe tuh. Agak jauh. Teriak aja teriak, jawara mah teriak. Bang, dulu rawet tempat nyangkar, sekarang rawet tempat pemancingan. Eh bang, kalau bawa jawarin kan kerjaan borang cacingan. Ya pulang dah pulang. Latang, latang. Ini bang. Iya. Eh bang, jalan. Banyak ranting di pinggir jalan. Eh bang, biar kurus banyak yang naksir. Ayo tintingnya minta kenalan. Di mobil lo. Ayo tinting tukang gado-gado bang. Jangan ngomong pakai Eh kayaknya bang, orang. kalau enak banyak Cinanya. Makan apa sih? Pasti banyak Betawinya. Eh bang, baju celana merah gua kagak kenal siapa namanya. Bergerak sedikit gua patahin tulangnya. Tahu nggak? Bang, kenalin nama gua Rojali, orangnya manis matinya Rojali jadi. Kang Ode. Bang, gua suka kagak pernah gua cari kalau ada pantangan gua buat lari. Ayo pleh. Eh bang, situ jago jago bisa berantem buat buktiin. Satu. Awas, awas. Agak tahu tang. Dikata gua tukang kopi murid kali bang. Buset, tolong banget lu bang. Udah lu terusin ya. Terusin nih bang. Terusin. Woi kesurupan tang. Ya belum dikencangin kali. 12 kilo. Udah jadi masuk belum, Mak? Anak lu kalah. Bisa kagak masuk lu, Dir. Kagak masuk. Pulang lagi. Nyerah udah nyerah. Eh bang, naik kapal nyari cari buaya, ketemunya ikan bawal. Eh bang, tolong bilangin sama Ae, tanahnya di samping jangan dijual. Gas tanahnya bang, jadi bang. Parah banget semua bang. Bengkong gua lu. Bengkong gua. Udah kelamaan. Iya, mana lagi bang? Lewat aja. Masih ada lagi ya? Mana bang? Lagi udah mentok. Waduh, nggak berani lagi sama jodoh. Ayo bang bikin ketan, bikin rengginang, rengginang dijemur di atas pagar. Ya lu jangan dulu tenang. Buset, kenapa lu tong? Buset. Dia karena. Iya. Dikit aja dong ya. Jangan banyak-banyak ah. Sini. Kalau kamu kalau. Mana timpalannya bang? Bang, dia timpalannya nih Itu bang. timpalannya nih bang. Ya sini Bang, bang, asal abang tahu aja beli tahu dikecapin bang, belinya di perapatan. Jangan, jangan. Bang, abang belum tahu siapa yang abang hadepin. 7 tahun di dalam hutan. Bang ngapain dalam hutan nyari ilmu? Dari bang. Bisa begitu ya. Iya bang. Bang jalan-jalan ke tengah rawe paling enak naik sepeda ondel. Lah ini yang dibilang jaware, mukanya aja kayak ondel-ondel. Gue beri juga lu. Saya dibilang ondel-ondel, ini belum tahu saya aja, saya bang ya. Kasih tahu lah. Saya kasih tahu nih bang. Bang makan sate campur begedel, cuci mulutnya pakai gerondong. Bang biar muka gua kayak ondel-ondel tapi banyak cabai-cabai aja minta gendong. Cabai bang. Bang asal abang tahu bang. Bang dulu bambu sekarang pelaron-pelaron di lubang di bawah jelingan. Bang kawan gua rubuh boleh, kawan gua boleh rubuh tapi gua belum dulu kenalin nih bang. Abang Jampang belum ada tandingan. Oh jadi lu belum ada tandingannya? Belum ada tandingannya bang. Sekarang gua bang tandingan lu Oh bang. gitu bang. Bang beli kelapa gading tolong pilih yang baru detik. Sekarang abang ya tanding-tanding ntar ayah masukin dalam plastik. Iya. Dua kali bang, tadi ondel-ondel. Ini bocah mulutnya kelemesan banget ini. Iya sekarang masukin dalam plastik bang. Waduh. Udah dikasih tahu. Bang gampang keromong kayak ukiran duit seperak tolong abang tukarin. Lu ngomong kudu punya pikiran bergerak sedikit, gua tamparin. Lu lanjutin bang. Bang, muka emang main di empang, ikan cepat jangan abang matiin. Bang, kalau ngomong saya emang coba cepat abang buktiin. Tuh!